A'hneiv zorqv yie ceix hnamv nyei yietc zungv Iu-Mienh muoz-doic, dongh mbuo haih muangx Iu-Mienh nyei waac wuov deix. Meih mbuo maiv haih muangx wuov deix, yie yaac tov meih mbuo buatc nor, meih mbuo yaac wuov mv bieqc hnyouv wuov deix, yie tov meih mbuo guangc zuiz bun yie. Yaac dongh maaih maiv daan mbuo Iu-Mienh hnangv, wuov meih mbuo heuc gemh munc fai yie mbuo Iu-Mienh heuc meih mbuo benx janx-zeiv fai mienh zeiv wuov deix, meih mbuo yaac haih muangx yie mbuo Iu-Mienh nyei waac longx nyei wuov deix, tov meih mbuo caux jienv muangx dongh wuov Ziouv nyei waac. Ih muonz yiem naaiv, yie Fongc Hiaang aengx fih hnangv nyei oix duqv gorngv deix Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv Yaagorpc nyei sou da'yietv zaang 19 yiemc. Ninh gorngv taux mbuox mbuo muangx ninh nyei hoc-dauh gorngv, muangx liuz oix zuqc ei jienv zoux. Ih muonz mbuo oix cuotv norm hoc-dauh gorngv, muangx siepv maiv dungx zoux nzuih siepv. Mbuo nyei hoc-dauh, muangx siepv maiv dungx zoux nzuih siepv. Liuz yiem naaiv norm hoc-dauh naaiv douc Ging-Sou ninh yaac, Yaagorpc yaac duqv gorngv taux gorngv, heuc mbuo oix zuqc siepv nyei muangx, maiv dungx zoux nzuih siepv. Liuz mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh bun Singx Lingh yiem norm ziangh hoc dorh yie, yaac tov Tin-Hungh nyei cong-mengh njaaux yie, dorh yie haih porv mengh yaac gorngv duqv mengh naaiv douc Ging-Sou. Tov mienh muoz yaac fih hnangv nyei tov Singx Lingh bun meih mbuo muangx nyei mienh, muangx liuz yaac za'gengh duqv zipv Tin-Hungh nyei waac, yaac buatc liuz Tin-Hungh nyei waac, muangx liuz Tin-Hungh nyei waac, haaix norm dorngx dongh wuov doqc nyei mienh, taan nyei mienh, taan Ziouv nyei doz nyei mienh, dorngc norm dorngx mbuo yaac haih za'gengh haih duqv bieqc hnyouv, yaac laanh haih tengx laanh ceix mbuo nyei sienx fim jiex daaih. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov mbuo lomh nzoih caux jienv yie kuaai Ging-Sou yiem Yaagorpc Sou da'yietv zaang 19 yiemc mingh taux 25 yiemc oc. Mbuo doqc taux yiem naaiv 25 yiemc. Muangx gaax Ging-Sou Yaagorpc fiev daaih njaaux mbuo haaix nyungc. Yiem naaiv Yaagorpc Sou gauh camv jiex, mbuo duqv muangx, mbuo duqv haiz gorngv jiex nyei oc. Ninh duqv biux mengh taux gorngv ninh se fiev daaih weic kuinx fai njaaux taux sienx nyei yietc zungv mienh yiem nzaanx naaiv lungh ndiev, maiv zeiz kungx fiev daaih bun I^saa^laa^en Mienh fai bun sienx, maiv sienx nyei caux jienv. Ninh fiev daaih weic bun sienx nyei mienh, sienx Yesu benx zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv wuov deix yietc zungv mienh muoz. Yiem naaiv mbuo duqv muangx taux naaiv 19 yiemc, muangx gaax ninh gorngv haaix nyungc. Gorngv, Yie hnamv haic nyei gorx-youz aah! Meih mbuo, a'naaiv meih mbuo oix zuqc hiuv duqv, hiuv dauh dauh oix zuqc siepv-siepv nyei muangx, mv baac maiv dungx zoux nzuih siepv, yaac maiv dungx qiex jiez siepv. 20, weic zuqc mienh qiex jiez maiv haih zoux maiv cuotv haaix nyungc, zoux maiv cuotv Tin-Hungh horpc nyei za'eix. 21, weic naaiv mbuo oix zuqc guangc nzengc yietc zungv laih hlopv caux hiuang orqv nyei sic. Oix zuqc suonc hnyouv muangx Tin-Hungh, zuangx jienv meih mbuo nyei hnyouv nyei doz, dongh haih njoux meih mbuo wuov nyungc doz. 22, maiv dungx nduov ganh laaic haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Haaix dauh haiz liuz doz yaac maiv ei jienv zoux nor, maiv ei jienv zoux se hnangv dauh mienh longc gingx mangc ninh ganh nyei hmien. 24, mangc liuz ziouc mingh mi'aqv, yaac liemh zeih la'kuqv nzengc ninh ganh nyei hmien mueic hnangv haaix nor. 25, Tin-Hungh dunh yunh nyei leiz-latc bun meih, bun mienh duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Haaix dauh zaah mangc yaac zanc-zanc zaah jienv maiv la'kuqv ninh haiz nyei leiz, haiz liuz ziouc ei jienv zoux, wuov nyungc mienh yiem ninh zoux nyei sic ziouc duqv orn-lorqc. Naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv douc Ging-Sou, Yaagorpc duqv njaaux mbuo taux gorngv mbuo muangx caux sienx nyei jauv oc. Mbuo muangx fai mbuo caux gorngv nyei waac fai caux zoux nyei sic, Yaagorpc gorngv mbuo muangx fai caux sienx nyei jauv oc. Muangx caux sienx nyei jauv. Naaiv a'jang mbuo gorngv taux mbuo gorngv muangx siepv maiv dungx zoux nzuih siepv, mbuo nyei hoc-dauh hnangv nor. Yaagorpc gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv yiem 19 wuov yiemc wuov oc, ninh gorngv mbuo, ninh mbuox wuov deix yietc zungv gorx-youz yiem naaiv mbuo sienx nyei yietc zungv, Yaagorpc heuc benx gorx-youz dorc nziex, fai mbuo haih gorngv camv jangv nor, maaih camv nyei dorc nziex, ong-gux, guaav fun guaav faqv fai gox deix wuov deix wuov oc, mbuo maaih guaav fun guaav faqv, maaih gorx-youz, maaih dorc nziex, mbuo maaih camv nyei. Mv baac Yaagorpc gorngv gorx-youz oc, naaiv meih mbuo oix zuqc hiuv duqv, dauh dauh oix zuqc siepv-siepv nyei muangx. Siepv-siepv nyei muangx se mbuo oix zuqc nyungc zeiv, mbuo oix zuqc muangx siepv, oix zuqc muangx, oix zuqc za'gengh baeng norm muangx. Muangx liuz, mbuo za'gengh oix zuqc ei jienv zoux. Mv zeiz mbuo muangx deix mv gan mv gaaix nyei hnangv, mbuo ziouc dorh mingh gorngv, dorh mingh zunh nyungc zeiv hnangv gorngv mbuo haiz mienh gorngv taux wuov haaix nyungc waac-laai-hlopv, gorngv ki mienh, hemx mienh, gorngv doqc mienh, mbuo za'gengh haiz haih gorngv siepv haic. Mv baac mbuo muangx nyei naaic mbuo muangx donc, mbuo muangx liuz, mv baac muangx zungv mengh baeqc, mv baac mbuo haiz deix mv zien mv jaav nyei mbuo ziouc gorngv mi'aqv. Naaiv nyungc naaiv faix fim haic mienh muoz. Se gorngv mbuo mv muangx siepv deix, mbuo mv muangx longx deix, mbuo zoux cuotv daaih, mbuo gorngv cuotv daaih, ziouc haih bun mienh mun hnyouv fai oc, bun mienh maiv horpc. Naaiv Yaagorpc gorngv nyei se gorngv mbuox mbuo oix zuqc muangx siepv, maiv dungx zoux nzuih siepv, yaac maiv dungx qiex jiez siepv. Nyungc zeiv taux mienh taan Tin-Hungh nyei doz bun mbuo, mbuo muangx haiz Ging-Sou naaic, ninh hemx mbuo, ninh njaaux mbuo hnangv orqc. Ging-Sou yiem yiemc naaic ninh hnangv gorngv taux wuov maaih dauh fin-saeng oc, yie mv duqv zaah naaiv Ging-Sou nyei muonc taux gorngv ninh njaaux nyei jauv, ninh njaaux mbuo zoux nyei jauv, caux ninh hemx mbuo fai ninh gorngv dongh wuov ninh gorngv heuc mbuo mv dungx zoux wuov deix wuov. Ninh gorngv, dauh fin-saeng ninh gorngv, hnangv nyungc zeiv taux 100 buonc baeqv naaic, Ging-Sou gorngv taux maaih 70 buonc baeqv naaic ninh gorngv taux heuc mbuo mv dungx zoux, dungx zoux. Liuz aeqv, maaih wuov 30 buonc baeqv hnangv ninh gorngv orn hnyouv nyei waac fai ceix wuov buang waac fai bun mbuo haiz maaih njien-youh hnyouv fai tengx mbuo haiz maaih njien-youh hnyouv nyei waac. Ging-Sou nyei waac. Ninh gorngv taux maaih 70 buonc baeqv nyei waac, heuc mbuo mv dungx zoux, maiv dungx zoux, maiv dungx zoux. Liuz aeqv, heuc mbuo mv dungx zoux waaic nyei sic, mv dungx zoux orqv sic, mv dungx zoux haaix nyungc mv benx nyei sic. Ging-Sou njaaux mbuo hnangv naaic. Liuz aeqv, Ging-Sou heuc mbuo oix zuqc zoux fai oix duqv fuqv fai oix duqv loc fai oix duqv longx fai oix duqv kuh yiem fai naaic aeqv, ninh gorngv yiem naaic deix maaih 30 buonc baeqv. Yie mv duqv zaah. Hnangv se gorngv maiv zeiz mienh muoz haaix dauh meih mbuo duqv zaah muonc, dongh wuov mbuo kauv hoqc Ging-Sou longx nyei, kauv hoqc Ging-Sou lauh aqv, mbuo duqv mangc muonc Ging-Sou, mbuo yaac zaah Ging-Sou muonc nyei, mbuo paan ziex nzuonx, doqc ziex nzuonx yaac wuov deix wuov, yie mv gorngv. Se gorngv mbuo nduov haiz mv zeiz nor, tov mbuo njaaux yie, tov mbuo mbuox yie oc. Weic zuqc yie yaac fih hnangv nyei haiz mienh gorngv hnangv oc. Liuz aeqv, naaiv 20 wuov ninh gorngv mbuox mbuo, weic zuqc qiex jiez siepv naaic mv haih zoux bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Zeiz nyei saah? Se gorngv mbuo mv muangx siepv, mienh njaaux Tin-Hungh nyei doz mbuo mv muangx siepv, mbuo yaac haiz muangx deix mv gan gaax, haaix jangx mienh hemx mbuo, Ging-Sou hemx mbuo hnangv, mv baac mbuo mv hiuv duqv. Mbuo gorngv mienh hemx mbuo, mienh dorh Ging-Sou daaih hemx mbuo nor, mbuo qiex jiez ziouc zoux maiv cuotv haaix nyungc bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo longc suonc nyei hnyouv, Yaagorpc gorngv mbuo longc suonc nyei hnyouv muangx, baeng norm muangx longx, muangx liuz, Ging-Sou njaaux mbuo hnangv wuov maaih dauh fin-saeng oc, yie mv gorngv ninh nyei mbuox, mv baac ninh gorngv hnangv mbuo mingh zueiz jienv, ninh mbuo heuc marble biouv oc, yiem wuov Taiv-Guoqv, ninh mbuo heuc marble, marble biouv fai nor oc. Mbuo naaiv bung naaiv mbuo heuc guaax nzuoh wuov, mbuo hiuv duqv nyei hnangv. Guaax nzuoh yiem wuov, ninh nyei normh hnangv deix daauh normh nor, mv baac ninh nyei biouv norm-norm hlo nyei, mbuo paaix daaih hopv gu'nyuoz wuom wuov oc. Naaiv nyungc biouv nor mbuo mingh zueiz jienv naaic ndortv Tin-Hungh nyei waac se hnangv naaic nor ndortv njiec daaih mborqv mbuo nyei m'nqorngv. Ninh naaic nyungc biouv ndortv daaih mborqv mbuo nyei m'nqorngv nor, mbuo za'gengh maaih qaqv diev mv hingh, maaih dauh baav naaic mborqv zuqc nor ziouc wuov daic mingh. Weic haaix diuc daic? Giduc mienh mborqv liuz, Tin-Hungh nyei waac njaaux liuz gorngv, O, naaic deix jiu-baang nyei mienh, fin-saeng fai jiu-baang nyei mienh gox fai jiu-baang nyei mienh fai naaic dauh fin-saeng fai naaic dauh gorx-youz fai doqc Ging-Sou hemx yie, doqc Ging-Sou daaih congx yie, cuoqv yie, yie mbuoqc maiv duqv yiem. Jiu-baang biaux cuotv, biaux cuotv, biaux maaih deix naaic biaux mingh gan jauv gan wuov jauv, gan jauv gan jauv, zoux mingh zoux daaih, daaux nzuonx daaih maiv lamh dorngx kaux guangc Tin-Hungh. Maaih deix yaac ziangh zuqc naaic gorngv, Yie zoux sic mv horpc Tin-Hungh, hopv diuv qiux buangh liouh nyei jauv, fai mingh zoux waaic nyei sic Tin-Hungh heuc mv zoux wuov, yie zoux zuqc mienh muoz dorh Ging-Sou daaih hemx yie, mbuoqc mv duqv yiem jiu-baang, yie mbuoqc mv duqv sienx Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh. Ziangh ziouc naaic daic mi'aqv. Hnangv a'jang yie gorngv naaic norm ga'naaiv guaax nzuoh fai mbuo mv hiuv duqv mbuo heuc, ei mbuo Việt Nam nyei waac nor naaic ninh benx nzuoh joux waac naaic hnangv jangx gorngv doh-korqv oc. Yie mbuo yietc louc gorngv heuc doh-korqv biouv. Naaiv nyungc biouv nor ndortv njiec daaih mborqv mbuo nor m'nqorngv, maaih deix mborqv m'nqorngv huv ziouc wuov daic mi'aqv. Maaih deix mborqv zuqc mv baac m'nqorngv ngaengc nyei corc aengx diev jienv wuov deix nor, oix daic mv nangh nyei hitv deix ninh nor haih nangh daaih oc. Hnangv naaic nor se Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo. Yaagorpc gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo naaic za'gengh mv zeiz heng nyei oc. Tin-Hungh njaaux mbuo naaic gengh hniev nyei, weic zuqc Yaagorpc gorngv haaix nyungc? Weic naaiv meih mbuo oix zuqc guangc nzengc yietc zungv laih hlopv caux hiuang orqv nyei sic. Yaagorpc m'daaih njaaux mbuo nyei, heuc mbuo oix zuqc guangc nzengc naaiv deix yietc zungv waaic sic. Mbuo oix zuqc siepv-siepv nyei muangx hnangv, maiv dungx zoux nzuih siepv, maiv dungx gorngv waac-doqc, gorngv waac wuov mv benx nyei waac qiex jiez mienh, gorngv waac wuov daaih mv zuqc bun mienh mun hnyouv nyei waac oc. Yaagorpc gorngv mbuox mbuo, oix zuqc guangc nzengc yietc zungv hiuang orqv nyei sic, laih hlopv nyei sic, hiuang orqv nyei sic. Oix zuqc suonc hnyouv muangx Tin-Hungh zuangx jienv meih mbuo nyei hnyouv nyei doz se haaix nyungc? Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo wuov, heuc mbuo oix zuqc ei jienv naaiv zoux. Liuz dongh haih njoux meih mbuo wuov nyungc doz, mbuo mv sienx Ging-Sou nyei waac, mv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, haih duqv njoux nyei fai? Mv haih duqv njoux. Meih nyei orv sin daic, lingh wuonh yaac caux jienv daic. Mv daic mv baac mingh deic nyuoqc zuqc siouc kouv nyei dorngx. Mbuo kouv haic, diev mv duqv nyei dorngx oc. Liuz naaiv Yaagorpc gorngv mbuox mbuo, mbuo muangx Tin-Hungh nyei doz, zuangx jienv mbuo nyei hnyouv nyei doz. Muangx liuz mbuo oix zuqc ei jienv zoux oc. Maiv zeiz muangx liuz ziangh naaic jiex hnangv. Muangx liuz corc jiex jiex. Mienh njaaux taan Tin-Hungh nyei doz, muangx liuz ziouc mbuo ziouc jiex jiex. Dorh daaih wuov nouz jienv, dongh haaix dauh gorngv mbuox wuov dauh, mbuo mangc jienv wuov dauh hemx. Maaih deix naaic, mienh taan Tin-Hungh nyei doz naaic mingh hemx gorngv, meih naaic dorh Tin-Hungh nyei waac daaih hemx yie mbuo. Fai mienh maaih deix ninh mbuo mv gaamv gorngv, ninh mbuo hiuv nyei, ninh mbuo mv gorngv oc. Ninh mbuo gorngv, naaic dauh lov aqv, faaux naaic mingh hemx yie mbuo oc. Nyungc zeiv mbuo mingh ceux buang liouh nyei jauv, hienx auv hienx nqox nyei jauv. Mienh gorngv taux hienx auv hienx nqox, heuc mbuo mv dungx hienx auv hienx nqox. Maiv zeiz gorngv mbuo, mv baac mbuo haiz naaic haiz ziqv zuqc mbuo mi'aqv, mbuo ziouc jiex jiex daic oc. Ziouc mingh hemx, maaih deix naaic mingh taux biauv nauc la'haic oc. Yie haiz maaih mienh gorngv naaic. Mv baac zien yie mv gaengh buatc jiex, mv baac gorngv oix wuov mborqv mienh fai oix zoux nyungc naaic haiz nyei oc, haiz maaih gorngv jiex nyei. Tov Tin-Hungh bun meih mbuo bieqc hnyouv, Tin-Hungh nyei zien doz yiem naaiv Ging-Sou. Mbuo mv buatc Tin-Hungh, mv baac mbuo buatc Tin-Hungh nyei Ging-Sou se hnangv buatc jienv Tin-Hungh nor. Haiz Tin-Hungh nyei waac mbuo ziouc haiz hnangv buatc jienv Tin-Hungh, hnangv haiz jienv Tin-Hungh gorngv njaaux mbuo nor. Yiem naaiv Ging-Sou, yie ganh yaac hnangv, yie ganh naaic daaih hnangv nor. Yie haiz Tin-Hungh njaaux yie yiem naaiv Ging-Sou nor, yie daaih haiz Tin-Hungh caux yie gorngv waac. Tin-Hungh njaaux yie, heuc yie mv zoux naaiv mv zoux naaiv. Yie zanc-zanc doqc nyei ziangh hoc yie ziouc haiz hnangv nor. Se gorngv lauh yie mv doqc Ging-Sou nyei waac, ziouc haiz mv maaih Tin-Hungh njaaux yie, mv maaih Singx Lingh dorh yie, ziouc haiz maaih ziex nyungc jauv yiem nyei hnyouv naaic mv maaih njien-youh oc. Tov Tin-Hungh bun mbuo dauh dauh yaac fih hnangv nyei muangx Tin-Hungh nyei doz, doqc Tin-Hungh nyei doz, jorm hnyouv zanc-zanc doqc Tin-Hungh nyei waac. Doqc liuz yaac za'gengh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh njaaux mbuo, mv zeiz gorngv baamh mienh gorngv doqc mbuo fai dorh Ging-Sou daaih doqc ziqv mbuo fai dongh mbuo dorngc nyei ziangh hoc, liuz mbuo ziouc haih hlo yiem Ziouv Tin-Hungh. Mv daic mv haih jangx yie gorngv wuov nor, Tin-Hungh hnangv wuov nor ga'naaiv maiv-bov biouv mborqv mbuo nyei m'nqorngv, fai guaax nzuoh mborqv mbuo nyei m'nqorngv nor, mbuo ziouc mborqv zuqc mv baac siang mv baac mv daic, corc aengx nangh daaih oc. Hnangv nor, yiem naaiv 22 ninh gorngv, mv baac maiv dungx nduov ganh laaic haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Mbuo mv dungx laaic mbuo haiz liuz, mbuo doqc liuz ziouc gaux aqv. Mbuo zanc-zanc oix zuqc muangx, zanc-zanc oix zuqc doqc. Maiv zeiz gorngv muangx yietc nzunc, doqc yietc nzunc ziouc gaux aqv. Hnangv nyungc zeiv, yie jienh mingh hopv diuv, mienh ziouc dorh Ging-Sou njaaux yie, heuc yie mv dungx hopv diuv. Liuz aeqv, gorngv liuz mv nzunc, da'nyeic hnoi aengx haiz gorngv nzunc, yaac yie hopv diuv. Deix mienh zanc-zanc haiz gorngv doqc heuc mv dungx hopv diuv orqc. Ziouc jiex jiex daaih mingh nduov hemx mienh, gorngv mienh, mienh njaaux zuqc nyei. Ging-Sou njaaux hnangv, mv zeiz mienh njaaux. Mienh dorh Ging-Sou daaih njaaux mbuo hnangv. Mv zeiz ninh ganh gorngv, ninh yiem wuov Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh njaaux mbuo hnangv. Liuz 23 ninh gorngv, haaix dauh haiz liuz doz yaac maiv ei jienv zoux, se hnangv dauh mienh longc ging mangc ninh ganh nyei hmien. Yaagorpc gorngv mengh haic mbuox mbuo oc. Mbuo haiz liuz doz naaic mbuo mv ei jienv zoux nor, daaux nzuonx ninh gorngv mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Sienx liuz, haiz liuz Tin-Hungh nyei doz, mbuo oix zuqc ei jienv Tin-Hungh njaaux mbuo nyei waac zoux aqv. Liuz mv zeiz mbuo haiz liuz doz mbuo mv ei jienv zoux naaic, Yaagorpc gorngv hnangv nor, hnangv meih ganh mangc meih ganh nyei hmien nor. Hnangv nyungc zeiv ih zanc yie yiem naaiv ziux video, yie yiem naaiv yie mangc jienv yie ganh. Mv baac aav dangh yie mv hiuv duqv gorngv nyei hmien naaiv hnangv nor deix orqc. Zaqc njang fai mv njang, ziux haaix ndau, yie yiem naaiv mangc nor yie buatc nor orqc. Naaiv hnangv haaix nor deix, yie mangc jienv hnangv mangc ging nor, yie buatc nyei haaix norm dorngx ninh hnangv haaix nor waaic, haaix nor jieqv, haaix nor baeqc, yie buatc nyei. Mv baac aav dangh yie la'kuqv mi'aqv, haaix norm dorngx hnangv haaix nor mv jangx mi'aqv. Hnangv naaic nor Yaagorpc gorngv mbuox mbuo, mbuo mv ei jienv zoux, mbuo muangx liuz Tin-Hungh nyei waac, haiz liuz Tin-Hungh njaaux mbuo, mbuo ziouc naaic mv muangx, ziouc naaic mv ei jienv zoux nor, mbuo ziouc ziouc naaic hnangv mbuo mangc ging nor, mangc liuz ziouc zuqc naaic mingh mi'aqv. Mbuo ziouc naaic mv buatc, zieqv mv duqv mbuo ganh hnangv haaix nor mi'aqv orqc. Mbuo zanc-zanc doqc jienv Tin-Hungh nyei doz, doqc jienv Tin-Hungh nyei waac, zanc-zanc mbuo ziouc hnangv mbuo ganh zanc-zanc ndorm-ndorm hnoi-hnoi mangc jienv ging nor. Mangc liuz mbuo yaac jangx jienv, mangc camv mbuo yaac jangx duqv mbuo nyei hmien mueic hnangv haaix nor. Liuz mbuo yietv zoux nyei jauv, mbuo zoux daaih mv zuqc Tin-Hungh nyei leiz, mv zuqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo ziouc haiz naaic mv zeiz aqv. Mbuo ziouc daaux nzuonx daaih guangc nqoi mv zoux orqc. Mbuo ziouc ei jienv Tin-Hungh nyei doz, Tin-Hungh njaaux nyei waac, zoux horpc Tin-Hungh orqc. Yiem naaiv 24 yiemc, ninh gorngv muangx liuz ziouc mangc liuz orqc, mangc liuz ging hnangv mbuo ziouc mingh mi'aqv, yaac liemh zeih la'kuqv nzengc ninh ganh nyei hmien mueic hnangv haaix nor. Mbuo mangc liuz, mbuo mv ei jienv zoux nor, muangx liuz Tin-Hungh nyei doz mv ei jienv zoux nor, hnangv naaiv mangc ging nor orqc. Mangc liuz mbuo ziouc naaic mingh mi'aqv, ziouc liemh zeih nyei ziouc la'kuqv mi'aqv. 25 ninh gorngv, Tin-Hungh dunh yunh nyei leiz-latc bun mienh duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Kuh yiem, bungx nqoi mv zuqc haaix nyungc ndoh mbuo, bungx nqoi mv zuqc mienv ndoh mbuo. Maaih deix mienh muoz mbuo duqv Tin-Hungh bungx nqoi mbuo daaih, mbuo haiz njien-youh orn-lorqc gau orqc. Haiz mv maaih mv zuqc zaangc mienv, mv zuqc buov hung, mv zuqc lorz jai lorz dungz sipv mienv. Ziouc haiz njien-youh gorx, ziouc naaic maaih deix ziouc naaic la'kuqv Tin-Hungh yaac mv sienx, yaac maaih nyei oc. Yiem naaiv mv sienx yaac ziouc mienv yaac mv zaangc, Tin-Hungh yaac mv sienx. Ih zanc naaiv maaih camv nyei, yie mv zeiz gorngv ziqc zuiz mbuo oc, maaih camv nyei. Mbuo kungx gorngv mbuo nyiemc daaih hnangv Yaagorpc gorngv nor, mbuo nyiemc daaih hnangv, nyiemc daaih gorngv mbuo sienx, laengz nzuih gorngv mbuo sienx, mv baac mbuo nyei hnyouv naaic mbuo mv sienx, yaac mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Liuz aeqv, mbuo sienx liuz Tin-Hungh oix ndutv mienv, oix nqaeqv ndutv mienv. Maaih deix sienx liuz Tin-Hungh oix, se gorngv ninh butv baengc, ninh oix daaih sienx lorqc, ninh oix ndutv duqv ninh nyei baengc ndutv hnangv, oix duqv ninh nyei baengc longx hnangv. Ninh sienx liuz duqv baengc longx liuz nor, ninh ziouc naaic guangc, yaac mv sienx Tin-Hungh. Mv baac mienv ninh yaac mv mingh zaangc. Zaangc mienv ninh yaac gamh nziex mienv muoqv ninh. Liuz sienx Tin-Hungh ninh haiz mv maaih qaqv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ziouc naaic yietc nyungc mv zoux, maaih deix naaic hnangv nor, yietc nyungc mv zoux. Ziouc naaic guangc jienv oc, Tin-Hungh yaac mv sienx, mienv yaac mv sienx. Naaiv setv mueiz meih mingh haaix? Waac naaic naaic bun meih oc. Meih mingh deic nyuoqc, mingh douz-koiv, meih mv duqv mingh tin-dorngh lorqc. Se gorngv meih sienx, kungx sienx dangh hnangv, zipv laengz nzuih sienx dangh hnangv, meih nyei baengc longx mi'aqv, orv sin duqv longx duqv njien-youh aqv, mv baac lingh wuonh mv duqv hnangv Yaagorpc gorngv naaiv oc. Meih sienx liuz, meih mv ei jienv zoux. Tin-Hungh nyei leiz-latc se bun mbuo haih benx bungx nqoi nyei mienh, bungx ndutv mbuo daaih, leih ndutv mienv, guangc ndutv mienv, mv zuqc zaangc mienv, leih ndutv Tin-Hungh. Naaiv tin ndor Yaagorpc gorngv naaiv maiv zeiz kungx gorngv dongh naaic hnangv. Yiutai Mienh naaic ninh mbuo maaih leiz-latc camv nyei oc. Dongh ninh mbuo mv gaengh sienx Yesu nyei ziangh hoc, Yesu mv gaengh daaih nyei ziangh hoc naaic leiz-latc maaih camv nyei. Buov ziec ga'naaiv, dorh ga'naaiv mingh fongc horc, dorh ga'naaiv mingh buov ziec Tin-Hungh, fiqv zuiz, nzaaux zuiz, maaih ziex nyungc hnangv nor zoux. Mv baac ninh mbuo biaux ndutv daaih, ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh, biaux ndutv Tin-Hungh, biaux ndutv deix leiz-latc daaih mv zuqc Tin-Hungh nouz ninh mbuo, mv zuqc wuov deix leiz-latc gunv ninh mbuo, mv baac ninh mbuo maiv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Yaagorpc gorngv, haaix dauh zaah mangc wuov Tin-Hungh nyei leiz-latc naaic bun mbuo bungx nqoi, benx bungx nqoi nyei mienh daaih liuz, mbuo maiv zuqc zoux haaix nyungc, maiv zuqc aapv zoux oc. Sueih mbuo nyei hnyouv, sueih youh, sueih binc mbuo zoux, mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nor, mbuo ziouc gan jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Tin-Hungh maiv aapv mbuo. Tin-Hungh mv heuc meih zoux naaiv zoux wuov, mv baac Ging-Sou njaaux mbuo, heuc mbuo oix zuqc zoux nyei, mbuo za'gengh ei jienv zoux. Haaix dauh zaah mangc yaac zanc-zanc zaah jienv mingh, zaah jienv maiv la'kuqv ninh haiz nyei leiz-latc leiz, haiz liuz ziouc ei jienv zoux wuov nyungc mienh, yiem ninh zoux nyei sic ziouc duqv orn-lorqc. Yiem mbuo zoux nyei sic, Yaagorpc gorngv, mbuo haiz liuz Tin-Hungh nyei doz, mbuo zanc-zanc muangx, zanc-zanc zaah, zanc-zanc dorh daaih hietv jienv meih nyei maengc, an jienv meih nyei maengc, an jienv meih nyei hnyouv, an jienv meih nyei nqorngv-famv, meih ziouc yietc liuz maaih jienv Tin-Hungh nyei zien leiz, Tin-Hungh nyei zien doz yiem jienv meih nyei hnyouv, yaac dorh daaih ei jienv zoux wuov nyungc mienh naaic ziouc maaih lamh orn-lorqc. Maaih orn-lorqc weic zuqc maaih ziex nyungc kuonx hnyouv nyei sic, seix zaangc nyei jauv, nyungc-nyungc jauv, dongh wuov waaic nyei jauv fai ninh dongh wuov aapv ninh, ninh dongh wuov haiz aapv jienv ninh nyei hnyouv, haiz oix zoux jienv mingh wuov nyungc sic, ziouc ndutv ninh nyei, ndutv ninh yiem ninh nyei sin zaangc, yiem ninh nyei hnamv, yiem ninh nyei nqorngv-famv, mv maaih deix jauv daaih hoic ninh. Ninh ziouc maaih baengh orn, maaih njien-youh, maaih orn-lorqc yiem ninh nyei maengc. Naaiv nyungc mienh ziouc duqv maaih orn-lorqc, maaih bungx nqoi nyei hnyouv yiem Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo oix gorngv nyei se mbuo sienx nyei jauv oix zuqc siepv-siepv nyei muangx Tin-Hungh nyei doz fai muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv deix maiv dungx zoux mbuo nyei nzuih siepv. Maaih cing nyungc jauv nyei mbuo zoux nzuih siepv ziouc bun cing mbuo ziouc zoux nyei sic, mbuo ga'qiex siepv. Maaih ziex nyungc ziex dauh mienh muoz, ziex nyungc mienh oc, maaih deix ga'qiex siepv zoux dorngc sic haih maaih nyei, aav dangh huotv mv nzuonx. Maaih deix zoux nzuih siepv gorngv cuotv nyei waac aav dangh huotv mv nzuonx. Yie ganh yaac maaih jiex nyei oc. Yie mv maaih zeiz gorngv ga'qiex siepv nyei ziangh hoc maaih zoqc nyei, mv baac nzuih siepv za'gengh maaih camv haic. Tov Tin-Hungh zorc, tov Tin-Hungh dorh bun yie caux jienv mienh muoz, dongh wuov haaix dauh nzuih siepv nyei mienh, mbuo yaac haih zatv mbuo njiec muangx Tin-Hungh nyei waac, siepv nyei muangx, maiv dungx zoux nzuih siepv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Ih muonz Ging-Sou nyei waac maiv haih gorngv duqv wuov mengh baeqc, mv baac gorngv deix mbuo naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh mienh muoz. Bye bye oc.